kulop kalbayong nun. Ako si Maria Elena Manadayday Cortado, ngan kaupod diwat naton niya na si Vice Mayor Rex Daguman para igsaysay ang bago nga ordinansa tikang sa Sangguniang Panlungsod, Calbayog City Cockfighting Ordinance of 2023. Maupay nga kulop manadayday, and maupay nga kulop sa tanan nga ng mamati. Importante ining ordinansa kay nagtatakda ini sa klaro nga patakaran sa pagpapatikang, pag-operate ng pagdumara sa cockfighting sa aton syudad. Samtang gibabantayan ang kaayusan nga seguridad sa publiko. Vice, nano ini siya nga ordinansa. Usa ini nga ordinansa nagtututo sa tama nga proseso sa pagpapatikang sa cockpits, pagkuha sa prangkisa, pagbayad sa buwis, nga pinalidad sa mapagtalapas. Ginihimo ini base masiguro ang kaayusan nga kapakanan sa mga kalbayognon. Nanuman ang sakop sini nga ordinansa. Naglalarang ini sa tanan nga aspeto sa cockfighting sa Calbayog City. Ikang ini sa tag-ada, operasyon, pagdumara, tugtog sa papel, sa mga opisyal nga partisipante. Nano ang tuyo sini nga ordinansa. May upat ka importante nga tuyo. Kontrolado nga maayos na regulasyon sa cockfighting, dugang nakita para sa syudad, trabaho nga lehitimo nga pangabuyan para sa publiko nga pagreserba sa tradisyong Pilipino samtang gibabantayan ang seguridad ngan kaayusan. May mga termino nga gini-explicar, Vice. Oo, naklaro ang karagsigon sa cockfighting, cockpit, derby, pintakasi, franchise, special permit, ngan ang papel sa gapper, sentensyador, kristo, handler, promoter, ngan iba pa basi, malikyan ang kalisang ngan abuso. Sino la ang pwede mag-own o mag-operate sa cockpit? Filipino citizens, 100% Filipino-owned corporation, ngan rehistrado na cooperative sila ang pwede mag-operate sa cockpit sa Calbayog. May regulation ba sa location sa cockpit? Oo, dapat iniadto sa zoned areas ng 200 meters karayo sa schools, simbahan, ospital, ng residential areas. Ang existing cockpits may panahon na mag-relocate kung kinahanglan. Paanano makakuha sa franchise? Kinahanglan franchise resolution ikang sa Sangguniang Panglungsod. May bisa sa unom ka tuig nga diri pwede i-transfer. Pwede bawion kung may pagtalapas. Anano ang mga dokumento nga kinahanglan? Kaupod ang SEC, DTI registration, BIR, land ownership o lease, barangay resolution, police and court clearances, zoning and building permits, fire and health permits, and proof of financial capacity. May bayad ba ini, Vice? Oo, may mayor's permit fee, fees para sa personnel, special permit fees, assessment tax kada sultada, and 1% tax sa annual gross receipts. Anano ang obligasyon sa records? Obligado ang franchisee magtago sa tama ng klaro nga book of accounts ngan pwede inspeksyonon sa city treasurer. Paanano man sa fiesta o special events? Pwede hantod tulo ka adlaw may permit. Muwa kan bahin sa kita sa barangay o syudad, kinahanglan approval ikang sa PNP kung kinahanglan. Anano pa ang mga rules? Parking, oras sa laban, bawal rimnon, armas, sigarilyo at bawal ang minor de edad. Ang tanan nga opisyal, dapat rehistrado nga naka-uniform. Paanano ang kaayusan ng reklamo? Dapat may house rules nga ang Sangguniang Panglungsod ang pagkarawat sa reklamo parte sa operasyon sa licensed cockpits. Anano ang penalidad sa pagtalapas? May multa, suspension or revocation sa franchise depende sa damo ngan kabugat sa pagtalapas. Salamat, Vice, kan klaro nga pag-explicar. Salamat lot manadayday,
Ini nga ordinansa para sa kaayusan, tradisyon, ngan katungod sang kalbayog-nons. Kita nag-aagat sa tanan nga sumunod ngan makiduyog. Ini ang Ordinance number 2023-14-24, Calbayog City Cockfighting Ordinance of 2023 para sa responsable ngan maayos nga cockfighting sa aton syudad. Tama, at siya dapat padayon kita mag-aram, magpakiana, mag-speak up.